Inggih, suksma. Nika paparan langsung kepada pertanyaan sané sampun iraga ngawéntenang pertemuan, makudang-kudang masukan, nika sudah dirangkum, dijelaskan oleh Bagus Bajra. Nah, sakadi wau, menawi ta wénten sané durung neleb utawi kantun wénten pitakén, buka tiang floor untuk sang sané matakén. Sakéwanten, kénten tolong dipersingkat sapunika. Menyebutkan nama, kemudian dipersingkat, Dik. Mangda akéh, mangkin malih jebos, tiga orang penanya dumun nggih. Yang pertama, tiga orang pertanya, Pak Masna. Wénten malih. Sané Jero Mangku Malang. Malih siki, malih siki dumun. Wénten malih siki. Yén durung, kang ya kalih dumun. Nggih. Sareng kalih Pak Masna sareng Jero Mangku. Durusang Pak Masna. Om Swastiastu. Suksma puniki indik galah kesempatan sané katiba kapica ring sikian titiang. Langsung wénten, Pak Masna. Nggih. Langsung wénten, nggih. Atas nama penanya puniki, titiang Ketut Masnawan minakadi sampun kasurat ring pertanyaan punika sané kabahas wau. Sinampurang puniki titiang tambeté niki kalintang, duaning titiang puniki sabates masyarakat awam manahang titiang puniki. Ngwacén minakadi hasil karya tulis yang sampun boleh dikatakan nganggén napi kawastané punika uger-uger, nika titiang nénten purun dadosné jagi merevisi utawi jaga nagingin sumber data asapunika. Sinampurang sané kawacén wau punika sayuwakti titiang saking masyarakat Tempekan Kaja Kauh, titiang mencoba membaca, menyikapi, dan memahami napi sané sampun kasurat ring draft-draft punika sapunika. Nah, nika mawinan titiang metu manah titiang mangda uning, mangda éling, indik kawéntenan pura sané tamiang titiang, yastun sampun kabaos kasurat ring 9 Masehi, 983, 1700-an. Nah, nika titiang nénten mencampuri duaning punika titiang nénten madué data sapunika. Duaning puniki jaga ngaryanang purana sapunika. Sakadi baos Ratu Aji wau, minab titiang males membaca. Napi mawinan males membaca, duaning titiang kantun bingung membaca nika. Dalam arti bingung punika, dari bab 1 saking pendahuluan, bab 1, bab 2, dan seterusnya. Nah, nika panggih titiang segelintir-segelintir, durung titiang prasida nyimpulang daging draft punika, nika mawinan titiang metu madué manah mapitakén, wénten muncul ring bab 1, wénten muncul ring bab 5. Nah, nika sané ten kamanah antuk titiang, duaning wau sampun prasida kababahan, kapahpah punika, wit mawit wau titiang prasida memahami asapunika. Nika dasar titiang makarya, yakti akéh titiang ngaryanang minakadi petakén-petakén utawi pertanyaan-pertanyaan. Napi mawinan sapunika? Duaning titiang puniki ring masyarakat Samu puniki jaga ngaryanang purana khusus niki ring Pura Bukit utawi Pucak Sari kaempon antuk Banjar Adat Samu. Punika mawinan titiang madué manah, madué pikayun mangda pastika latar belakang Pura Pucak Sari puniki utawi Pura Bukit jaga kakaryanan purana mangda wénten dasar-dasar, wénten dasar hukumnyané, asapunika manah titiang nika mawinan metu wénten. Nah, darisnya risampun titiang wacén ring pendahuluan, ring bab 1, wénten maos ngrika ring indik jaman batu tua, megalit, Paleolitikum, Neolitikum, zaman logam. Nah, titiang nénten madrebé dasar pengkajian napi-napi, nénten titiang mempermasalahkan nika. Nah, raris ring bab berikutnyané wénten masuk ajaran Siwa Buddha. Nika wénten tiang boleh ngwacén. Yang berikutnya wénten masuk Panca Tirta utawi Panca Pandita. Geni Jaya, Semeru, Kuturan, Bradah, Empu Gana. Punika sané tedun ring jagat Bali. Nah, raris wénten kabaos kesah pamargin Ida sugra pukulun titiang, Resi Markandia. Menggah irika ring drap punika mawetu saking Toh Langkir utawi Gunung Agung, ngeruak minakadi alas, ngrebas alas. Irika raris titiang ngamanggihan wénten kasurat saking Gunung Agung utawi saking Toh Langkir ngeruak alas, ngeruak tempat punika dijadikan kedadosan penyungsungan utawi tempat-tempat pemukiman untuk pengikut Resi Markandia. Sampun kabaos wau, kegagal yang pertama kali diikuti para sisya 800 diri yang ten iwang antuk titiang. Dan prasida mawetu kedua kali malih tedun ke jagat Bali, keiringan samas diri. Prasida ngeruak alas, mustu wénten raris kabaos jagat Taro. Saking jagat Taro punika menawi titiang persepsi nika titiang ten masalah. Wénten maosang saking taru, taru punika adnyana, kayun, taru punika. Nah, sapunika. Rarisné wénten kabaos irika jagat Sarwada. Nika kesah pamargin Resi Markandia. Nah, saking rika titiang tertarik, saking pamargian Resi Markandia wénten raris kabaos tiga munduk asapunika. Pertama kali munduk Kawi, yang kedua munduk Taro. Sampun wénten peninggal-peninggalan sakadi Gunung Lebah minakadi, sakadi Gunung Raung minakadi, sakadi kedewatan minakadi nika pamargin Resi Markandia. Raris wénten raris kabaos ring munduk Samuh, putus rauh irika, ketinggalan, kepegatang titiang raris data punika. Nah, duaning mangkin jaga ngaryanang minakadi purana Pura Pucak Sari puniki utawi Pura Bukit, yan sampun majanten sané pinih riin meneng iriki ring munduk Samuh punika wantah para sisya pengikut Resi Markandia sané ngangken dados wong Bali kuna, wong Bali aga. Nah, saking rika manah titiang mangda prasida maparang indik kawéntenan pura puniki ring munduk Samuh. Duaning nénten iwang antuk titiang wacén ring drap punika, munduk Samuh punika sampun diketahui utawi ditemukan sampun wénten 983. Sedangkan ditemukan di tahun 1700. Berarti yang menurut titiang, saya hilang. Sangkané prasida diketemukan malih di tahun 1700-an. Kemudian sampun ring entah dari siapa penelitinya, entah dari mana pengemongnya, manah titiang puniki ageng pisan mapinunas, mangda prasida saking munduk Samuh punika kasurat utawi katulis, mangda majanten dados di Pura Bukit utawi Pucak Sari dados penemuan sampai Pura Bukit masa kini. Kénten manah titiang, mangda ten bosen minakadi, nah, sakadi intelektual puniki minab titiang membaca, minab titiang ten sapunapi. Duaning puniki masyarakat Samuh nénten sami mengenal sastra utawi urup, mangda tertarik yan sampun ngwacén purana Pura Bukit, oh, kéné, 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 kéné. Nah, berarti ada niat si pembaca. Kénten manah titiang niki pinunas niki. Nah, samalihnyané niki sinampurang puniki duaning Ratu sampun membahas minakadi daging pertanyaan titiang asapunika, mangda wénten anggén titiang dasar asapunika. Samalihnyané ring surat Pura Purana punika sampun majanten Iratu taler sampun éling, titiang taler sampun waspada ngwacén punika jakti. Durung wénten kaitan Pura Bukit puniki wénten kasungsung ring jagat Sibang asapunika. Yang kedua puniki taler nénten wénten kaitannya ring draft punika ring Puri Sangsi asapunika. Nah, duaan puniki sakadi baos wau durung merupakan buku niki kantun draft. Nah, nénten iwang manah titiang duaan durung kasurat kait punika nika manah titiang. Nah, yan maos yang indik Sangsi punika sampun wénten Pura Bukit puniki minab titiang nika ri jaman, nénten iwang antuk titiang, Sri Kresna Kepakisan. Sampun era sejarah sampun nika yang masih bisa diingat minab titiang menggah ring babad-babad sapunika. Nah, kantun wewidangan jagat Mengwi. Sané kabaos Désa Timbul dumun. Asapunika. Nah, manah titiang puniki mangda prasida saking ditemukan munduk samu punika, dados mangda nénten maju mundur asapunika manah titiang, mangda mengkhusus yang sampun buka bab 4 gitu contoh titiang, khusus Purana Pura Bukit utawi Pusak Sari, dag, dag, dag. Asapunika manahang titiang. Nah, sakadi pendukung-pendukung punika mangda terkait ring Pura Bukit punika. Nika manahang titiang mangda plong asapunika. Nah, samalih punika mangda pastika fungsi Pura Bukit titiang puniki napi Pura Swagina, napi Pura Dang Kahyangan, napi Pura Sad Kahyangan, napi Pura Kahyangan Umum. Niki mangda jelas hasil kajian asapunika. Titiang boya niki membedah sinampurang puniki, pang ten iwang titiang puniki membedah tanpa wénten dasar, latar belakang nika pang ten titiang iwang. Nah, titiang mapinunas puniki, duaning Ratu Agus Aji mangké sampun kapercayain antuk warga titiang khususnya ring Désa Belang Samu puniki. Nah, asapunika pinunas titiang asapunika. Yan indik cerita-cerita punika yang sampun wénten memperkuat nika mangda mendukung asapunika. Nika yang sakadi manah titiang duaning Ratu wau membahas sakadi pertanyaan titiang sinampurang puniki titiang tambet kalintang, sangkaning draft punika dados titiang prasida mapitakén asapunika. Tujuan titiang puniki mangda generasi masyarakat titiang puniki mangda pastika uning sejarah Pura Bukit puniki lah. Nika wénten sané banget tunasan titiang. Yang indik pertemuan-pertemuan saking penggali data dari Cina, dari Amerika, Leiden nika titiang nénten sapunapi durusang margiang nika tergantung seni si penulis, titiang ten mencampur. Garis bawahang titiang, yang sampun pastika wénten data pendukung Pura Pucak Sari utawi Pura Bukit mangkin kakaryanang Purana, mangda wénten pamarginnyané asapunika. Nika wénten garis bawahang titiang, menawi Ratu Agus Aji sampun mawikani, taler sampun ngeniang minakadi data-data nika, dadosnyané titiang nika sané tunas. Taler Gus Aji maosang wau, puniki duaning panjang pisan puniki duaning akéh titiang ngaryan pitakén. Ring draft dados penutup nika, napi mawinan titiang nénten mengkoreksi malih indik upakara sané kasurat rika. Duaning sampun mamargi sesuai dengan dresta sané wénten iriki, ya, kénten. Ten perlu titiang nika bahas malih, kénten. Séma dresta riki sampun mamargi duké sané riin, nah, sapunika. Nah, indik pendukung treh-treh utawi panti-panti punika, duaning puniki durung jelas sapunika. Niki pendukung puniki treh warih nunggal niki napi pendukungné panti. Contohang titiang, Panti Buda Manis. Pemangkuné si A, si B. Pangemponé sira? Pangemponé ya warga Soroh. Pang ten malih pura panti punika kadéna désa nyén ngamong, asapunika manah titiang. Wénten Pandé, Buda Kliwon. Sané ngempon sapasira? Oh, warga Pandé, entah nika Pandé Tusan, entah Pandé Beratan. Oh, titiang ten mencampuri. Niki mangda jelas. Yén kala maosang panti sebelang samu, akuda ya wénten panti, napi nika anggén pendukung. Yén sakadi atu maosang wau, yén tereh-tereh punika harus ada pertanggungjawabannya. Ratu ten purun mempertanggungjawabkan, tiang ten masih bani, kénten. Kan sapunika dadosné. Nah, mangkin mangda napi anggén dasar. Kalau menyebutkan panti sebagai pendukung pengempon, nika anu bisa dipertanggungjawabkan oleh masyarakat, kénten manah titiang. Yén kalau soroh perseorang puniki, titiang taler ten prasida jaga mempertanggungjawabkan. Nah, nika minakadi daging tetujon titiang sinampurang puniki ring semeton titiang sareng sami duan puniki nembé polih galah ketemu ajeng ring Ratu Dalem Klungkung sané sampun prasida tedun taler saking Puri Sangsi, taler ring saking Puri Ubud, duan nénten prasida nglanturang, titiang sampun ngayubayu pisan saking Dinas Kebudayaan taler sakadi micayang piteket-piteket, saran-saran, sakadi manah titiang menerima informasi, menerima saran dari kebudayaan punika, duaning pura ring jagat Bali punika pastika sampun wénten catetan-catetannya yang bisa dipertanggungjawabkan. Asapunika. Duan mangkin titiang wau menggali Pura Bukit puniki, bénjang kepungkur mangda prasida dikukuhkan, diterima khususnya ring jagat Bali. Asapunika kirang langkung minakadi pitakén titiang, tambet titiang kalintang, mangda sampun puniki kaanggén gejolak ring pikayun asapunika. Titiang wantah ngawewehin pisan. Suksma, atur. Nggih. Langsung malih siki, nggih. Nggih, durus, Jero Mangku. Om Swastiastu. Wastan titiang Nyoman Triksawan, tiang dados pangayah ring Mangku Pura Nasib Desial, nah, Pura Malang. Tiang to the point manten langsung ke niki. Duan niki versi penulisannya nganggén data, taler fakta, yan manah tiang sakadi wau kawedar pang males orang nika membaca, tiang terus terang dalam benak tiang sendiri, dados ten unggahang kalau datanya napi, sira uning nggih, 10 tahun, 15 tahun, yan hidup tiang kayang to nyen. Sira uning bisa dicek lewat Google, lewat email, ngidang langsung ni tiang ke Belanda ngecek nyen. Sira uning ten tawang kecanggihan anu. Niki kalau sampun daging betén niki, entah fotonya, entah napi né anggén niki. Niki datanya dari Netherlands, dari Belanda. Bukti lontar niki, tetet halaman mene, A, B. Niki wénten sira uning kepungkur wengkas saja né. Niki kan akademis niki. Nika yan harapan tiang, ampun nika ané males maca, tiang nak demen maca kénten. Ané males nika nak éngkén ban tiang orang. Udah ané males nuang nak niki nak akademis niki kénten. Tiang dot ané akademis kénten. Kan tiang anu dot, tiang nawang tani ya tiang kalau demen masih gedé-gedé kénten maca kénten. Nika kalau memang hubung nika kan akademis data-data masalah pura entah Munduk nika, napi ja Bukit Tiga, datané dari napi lontar, kalau memang ada lontar dari napi, nah kan daging nika ja manah titiang kénten. Ampun kénten. Napi ustane? Ngelantur terus yang pertanyaan yang kedua, dumun tiang sampun polih ring panitia. Tahun 1715, upakara penelas getah. Nika kawedar Gus Aji dumun ring napi? Jagat Mengwi taler jagat Sukawati durung wénten. Nggih, sampun upakara penelas getah napi nika? Ring riki. Nggih. Jagat Mengwi taler Sukawati, Dalem Sukawati durung wénten. Terus wacén tiang ring alam napi tiang ten buku mangkin, ampun tiang manserah nika. Tahun 1678, jalapan kuda nika ngecek coba, uji bawa. Dumun tiang polih ngetek nika, pemberontakan Maruti diiring dengan petilik saking Gegel, jenek ring sekitar riki ring Munduk Samu, taler ke Puri Sangsi, daweg nika Maruti sampun ring kapal napi ring ringkit. Nah, niki wacén tiang di halaman kuda nika, Déwa Agung Putu utawi Cokorda Blambangan sampun madeg tahun 1678 yang kita nika. Tapi tiang salah baca napi punapi nika. Sedangkan 1715 sampun ten kedikang wénten jagat mengwi taler Sukawati. Sedangkan 1678, Cokorda Blambang utawi Puri Mengwi, kena sakti menguang nika kaos mengwi sampun wénten. Sampun wénten. Entah alam napi nika sap yang Ampun. Ampun kénten taler niki kalau memang tan wénten datanya. Sinampura niki wénten dogol niki matulis 1863. Iki mangku sap yang 1863. Pakénten wénten lingga ring Beji, wénten gana ring Sibang. Kalau memang tidak ada datanya, kita kasih bukti fakta, benda. Siapa yang bertanggung jawab benda itu? Kan nika kita pakai, tolong kalau kita memang mau buat sejarah, unggah nika. Siapa yang bertanggung jawab bendanya nika? Yang data-datanya sampun bagus saja. Mana tiang soal nika tan wénten munggah. Nika termasuk kalau memang bisa dikaji dengan arkeologi, umpamanya lingga ini, oh, abad ini gini bentuknya, togol gini, begini, betogol gini, gini bentuknya. Nika pertanyaan yang ketiga, terus keempat, masalah sekadi wau Dinas Kebudayaan, fungsi pura wénten lima. Pura genealogis, termasuk soroh, kawitan, panti, dadia. Pura swagina, geginan patuh. Petani, ayo ulun cari. Pedagang, melanting. Nah, napi ya kantoran juga termasuk. Pengganten pura désa, kayangan désa, dang kayangan, taler sad kayangan. Terus niki wau kawedar niki Dinas Kebudayaan menyoroti tentang taksu tonggéng ya sekadi riki. Tah niki taksu tonggéng. Taksu tunggal, sekadi riki ya. Taksu tonggéng yang dumun-dumun nikang. Ten riki manten wénten. Ring Jero Gedé, cuman wénten di bawahnya gana, gana gajah sebenarnya, bukan di mangku désa, ring jeroan sendiri. Taler segede niki, nggih pas. Asan yang ten iwang niki tiang tang sasir. Di pura désa juga dumun kénten, cuman diubah mangkin dalam bentuk taksu sekadi niki. Sinampura dumun tiang nanang polih majah-ajah rika ring Ida Pedanda Gedé Gunung, Pedanda Nabén tiang dumun polih melajah pasraman rika. Taksu sekadi mangkin niki wénten matiosan. Sekadi ring Badung, ring Karangasem, taksu nika merongné dua. Déwané buta bala, kala bala. Sekadi baos Ida Bagus Sudarsana. Titiang naran taler polih ajah-ajah ring Ida Pedanda Nabén titiang, Ida Pedanda Gedé Gunung. Diambil dari lontar Tirta Pawitra, sané malinggih juga Sang Hyang Dibya Caksu. Sang Hyang Taksu. Modelnya sampun madaging rong dara, musaka tunggal, sekadi taksu, sekadi wénten mangkin. Nah, pertanyaan tiang, taksu tonggéng, taksu tunggal niki, adakah ajaran sang maraka dang guru sekitar niki memuat ajaran nika? Nah, kan niki kadi sekadi raos klasik soléh, nah, yang cara bahasa Bali, yang cara bahasa Islam, lén ya ora soléh, kan. Nah, malian, bisakah nika dikaji, enten maksudnya. Adakah mungkin ajaran, oh, nih ajaran yang niki membuat taksu seperti ini di Bali, makanya bisakah ada memang ajaran Bali kuno, napi-napi, dan nika pataken tiang lantur. Ngenten lantur pataken tiang malih, dumunang pura niki mungkin agak gedé pelinggihné. Mangkin, nah, akéh tusing manggih perubahan-perubahan. Nah, sesuai dengan zaman dan kebutuhan. Sekadi niki wénten mangkin pelinggih ring Rajan Pura wénten pelinggih. Tolong cari taken jero mangku puncak yang ngemong. Terus napi wastan pelinggih, terus napi gunane, napi sumber, nah, napi filsafat tatuannya. Yang kalau minang bisa dimasukkan ke napi, ke prasasti, nah, ke purana, kan bisa buat, oh, tahun ini perubahannya dumun sekadi Pak Wiro yang bilang, "Oh, pura dumun paras tahun ini perubahannya jadi batu lahar." Itu perubahannya. Dumun niki asag-asag dumun, mangkin jadi pelinggih. Bisa nggak buat? Ini juga akan jadi peninggalan. Yang mau tanya jawab, tolong tanyakan jero mangkun tiang kénten. Kan akan ada tanggung jawab, akan jadi sejarah juga niki. Niki ring betén, Bu, tiang mangkin wénten pelinggih yang baru. Tiang ten ja menyalahkan, kan bisa diunggah. Kalau memang itu bisa dianu, napi wastané daging gedé-gedé nika. Nika manten dumun yang malih jebos olih wénten yén tiang madaken, malih tiang madaken. Jangan aksama yang titiang nak, nah, lantang lajok antuk tiang matur nyén. Nggih, sinampura. Santi, santi. Om. Sampun. Nggih. Becik nika. Tapi yang jelas tiang di dalam buku nika tidak ada yang menyebutkan bahwa Mengwi belum ada. Coba dicingak dumun ring buku nika, ring halaman berapa titiang sebutkan bahwa tahun 1714 nika Mengwi belum ada. Kerajaan Mengwi belum ada. Coba dicek dumun nika, kalau memang ada nika berarti nika kesalahan tulis. Kadi puniki. Orientasi kita adalah pura. Kapan sih parahyangan nika berubah menjadi pura? Yén dumun yang disebut dengan pura nika adalah kedaton. Contohnya seperti Mangupura, sampun kénten wénten Sweca Pura tu nggih, dumun, sampun kénten Semara Pura. Sebelumnya nika, karena nika dipakai nama pura untuk kedatuan-kedatuan. Puri-puri nika disebut dengan pura pada zaman dahulu. Jadi tempat pemujaan yang Widi dengan segala manifestasinya nika disebut dengan parahyangan. Kalau raga mangkin saklek membicarakan tentang kapan sih berdirinya Pura Bukit gitu. Kalau kita berani bilang bahwa Pura Bukit berarti kapan dimulai nama kayangan itu menjadi pura, pada saat itulah ada Pura Bukit. Tetapi wilayah sucinya pada saat itu kah ada? Enten. Karena namanya berbeda sebelumnya. Seperti yang titiang terangkan tadi, pada masa-masa Bali kuno, wilayah niki adalah wilayah, napi astane? Wilayah yang disucikan, menjadi hutan suci yang hulunya nika adalah Lingga Semu, Lingga Alam. Nika sudah parahyangan suci, tetapi belum namanya pura. Ya, dan sampun kénten di pada masa pemerintahan Mengwi berkuasa terhadap niki ngantos di wilayah timur niki, nika namanya belum juga disebut dengan pura. Ya, dan jadi kalau kita bicara tentang pura, jadi orientasinya adalah kapan nama pura nika berdiri. Sampun kénten kapan kemudian pura nika dibagi menjadi Pura Kawitan, menjadi Pura Swagina, menjadi pura, napi astane, Sad Kayangan, Dang Kayangan, dan lain sebagainya. Pada saat ditetapkan oleh pemerintah, nika menjadi pura nika. Tetapi pada zaman Bali kuno, apalagi pada masa pemerintahan Warmadewa atau pemerintahan Jaya Sakti, tan wénten hitung-hitungannya niki Pura Swagina, niki Pura Kawitan, niki Pura Dang Kayangan, Sad Kayangan, tan wénten. Nika satu pura nika fungsinya nika adalah memuliakan hyang pada saat nika. Wilayah suci nika adalah memuliakan hyang. Dan hyang nika adalah leluhur yang disamakan dengan Tuhan. Dan pada zaman nika. Lalu kalau kita berbicara tentang sejarahnya, kita harus menerangkannya nika sesuai dengan zamannya. Nah, kalau mangkin misalnya di 2021, ya sudah, Pura Kayangan, Pura Pucak Sari namanya. Pada masa pemerintahan Mengwi, Kayangan Bukit namanya. Pada zaman Bali kuno, niki areal suci, Munduk Tiga, Bukit Tiga namanya. Enten. Jadi, pertanyaannya, kapan Pura Bukit ditemukan? Kita misalnya, tetap dirubah pertanyaannya nika. Kapan areal Pura Bukit niki dipakai sebagai areal suci? Nika tahun 983. ditemukan data bahwa niki adalah areal suci ten pura. Sampun kénten raris di jaman Mengwi, sampun ké dados Pura Bukit atau Pura Pucak Sari, durung. Waktu masa pemerintahan Mengwi disebut dengan Kayangan Bukit. Karena Mengwiné mangupura. Ya dan. Puriné madan pura daweg nika gitu. Jadi niki masih disebut dengan kayangan. Nah, niki sampun kita membahas tentang lingkungan niki pada zaman napi. Nika yang titiang masukkan di dalam bab-bab itu. Kalau di zaman Bali kuno kemudian titiang menyebutkan Pura Pucak Sari pada zaman Bali kuno ini kan sudah salah nih. Sama dengan Gajah Mada pada saat menyerang Bali memakai HP Samsung, kan dados nih jatuh nih. Karena waktu nika durung wénten pura. Nika yang patut di napi astané, agar kita tidak terjebak di dalam sejarahnya nika sendiri gitu. Padanan zamannya nika wénten. Kalau dia mau dicari, dikerucutkan, dijadikan semakin kecil purana niki bisa sebenarnya. Bisa. Tapi ranahnya nika berbeda. Apabila nanti akan menjadi prasasti niki tidak lebih daripada lima lembar lontar. Apabila sudah menjadi prasasti. Ya, dan lima lembar, paling lima lembar nih kan menjadi prasasti. Tetapi di sini wajib diterangkan bahwa di Bali nika tidak ujug-ujug budaya nika terbentuk pada masa pemerintahan Mengwi. Bahwa sebelum pemerintahan Mengwi nika masih ada zaman yang sangat lama. Dari mulai zaman mitologi, zaman batu, kemudian zaman Bali kuno, zaman nika harus dituliskan sama seperti wau. Mangkin piodalan ring Pura Puseh rahina niki. Ané dumun piodalan ring Pura Puseh rahina niki. Kita akan hapuskan sané dumun niki enten, kita akan tulis walaupun faktanya mangkin berbeda. Tetapi kita menerangkan kapan terjadi perubahan niki. Sama dengan dari Kayangan Bukit pada masa pemerintahan Mengwi berubah kemudian di sekitar tahun berapa nika? Ada di bukunya nika titiang tuliskan, titiang dapatkan dari penyarikan duéné nika, tahun kuda nika? 19? Dari 1940, 80, dari 1980 baru kemudian bernama Pura Pucak Sari. Yén rereh raris mangkin datanya di tahun 1920, wénten ten Pura Pucak Sari? Pasti ten wénten, karena durung wénten waktu nika, gitu maksudnya. Makanya sebelum dia berubah menjadi nasi, kita akan terangkan berasnya dulu. Sebelum berubah menjadi beras, kita akan terangkan padinya dulu, gitu. Niki yang akan menjadi nasi kemudian, gitu. Tetapi kalau dianggap nika tidak perlu untuk diterangkan, nika justru mempermudah titiang. Titiang hanya menuliskan tentang Pura Pucak Sari. Enten. Nika mempermudah, ndak sampai titiang setahun membuat draftnya. 15 hari saja selesai nika. Enten. Tetapi nika tidak memenuhi unsur pembentukan, pemeliharaan, dan kekiniannya, gitu. Niki unsurnya niki yang coba titiang masukkan dengan bahasa yang paling sangat sederhana. Nika bahasanya sangat sederhana yang titiang buat. Mana tan wénten bahasa-bahasa yang jelimet, kemudian yang harus mengambil kamus untuk menerjemahkan bahasa nika tan wénten. Ya, dan bukan berarti bahwa titiang tidak tahu bahasa itu. Nah, uning kidik-kidik, tetapi driki agar bisa dinikmati, dibaca, dan dimengerti oleh golongan bawah, golongan menengah, dan golongan atas. Makanya kemudian titiang tuliskan dengan bahasa yang simpel dan sederhana seperti nika. Dan nika garis besarnya tentang purananya nika. Di dalam menerangkan tentang diri titiang, kita misalnya. Menerangkan tentang diri titiang Ida Bagus Bajra. Kalau titiang hanya menerangkan titiang Ida Bagus Bajra, lahir tahun sekian di griya ini, kemudian sekarang menjadi seorang penulis purana nika. Hanya kalau maunya menulis nika saja, kan perlu 1 tahun. Tetapi begitu titiang menuliskan, kemudian titiang lahir tahun berapa, aji ibu titiang siapa, kemudian kakiang niang tiang sira, kumpi kelab titiang sira, niki memerlukan waktu. Pentingkah nika? Untuk sebagian orang mungkin tidak penting. Tetapi untuk kita, untuk orang yang ingin tahu kejelasan tentang diri kita, nika penting. Sama dengan di niki, Kahyangan Duéné. Kahyangan Duéné niki wénten ring Désa Adat Belang Samu. Kalau wénten anak uling di dangéné niki Kengetan gitu misalnya. Dija Belang Samu nika, niki dauhné delodné. Ya kan? Ngauh niki ngelod, Dék, ampun tawang. Ampun keniang Belang Samuné. Tapi yén wénten anak uling di Jakarta, nakon Belang Samu. Kita harus menerangkan nika bahwa, oh, Belang Samu niki adalah bagian dari Désa Singhakerta Kaler, Singapadu Kaler, kemudian Kecamatan Sukawati, Kabupaten Gianyar, Provinsi Bali. Harus kita terangkan nika. Agar orang nika tidak, napi astané nika, tidak tersesat dia mencari alamat niki, kan ada. Niki makanya kita perlu penerangan dengan detail dari jauh, gitu. Karena yang akan membaca niki bukan hanya anak di Singhakerta, gitu dah. Bukan hanya di Kengetan yang akan membaca. Nika makanya harus kita terangkan dulu dari awal sampai akhir, nika metode titiangé. Énten. Tetapi kalau nika memang dianggap tidak penting, ya tinggal dihilangkan halaman depannya nika. Masukkan kemudian halaman bab belakang nika. Pura Pucak Sari kekinian, nika anggén halaman 1. Gampang malih nika, tan ngabisin banyak biaya, sampun kénten cepat dimengerti, ya, dan. Tetapi nika yang kita cari, nah, nika mangkin nak tergantung malih sareng napi astané, para panglingsir sareng sami. Kalau nika yang akan dipakai, iring titiang seperti nika akan metodenya, gitu. Titiang nak ngiringan, nah, napi mawinan titiang nak hanya meramu sesuatu yang titiang dapatkan, baik dari tim titiang yang mendapatkan data dari internal maupun eksternal, kemudian dari tim Purana Désa Adat, kemudian dari krama sareng sami. Keputusannya nika ada pada kesepakatan kita bersama, gitu. Titiang ya sepakat-sepakat mantan, lebih sedikit titiang menulis, lebih kidikan capek liman titiang, kadi nika. Nah, kadi nika, menawi itu wénten malih, harus. Nggih, sakadi nika. Wénten malih? Nggih. Om Swastiastu. Nggih, langsung wénten tiang ki ke topik, duaning sampun akéh niki. Tiang singkat niki. Niki ring bab 7 ayat 2 puniki, halaman 81 puniki. Wénten kamunggah pura niki, Pura Swagina, Pura Ulun Suwi. Piodalan jatuh pada setiap Buda Kliwon wuku Paang. Niki tiang suning tiang niki. Uling cenik tiang kinget kénten. Niki kabaos taler Pura Gunung Rata. Niki ten munggah Pura Gunung Rata kénten suning tiang kénten. Tapi sejarah tiang ten tatas uning kénten. Niki ring pura janten wénten pratima kénten. Wénten ujan banggul nika kénten, sakadi pemangku, sané mamangku tugas ring pura nika kénten. Nika ten munggah ring jero mangku. Ring sané ujan banggul ten munggah ring peséng jero mangku nika kénten. Ring Pura Gunung Rata nika kénten. Niki sakadi malih siki niki, nikang niki panti kocap pendukung untuk purana niki. Suning tiang lor niki, ring Panti Gaduh sareng Pasek niki munggah, padahal nika né ling dumunan ketuur kénten. Pasek sareng Panti Gaduh kénten. Padahal bénjangan disampuné puruna, wasta niki. Purana niki disampun sah wénten di sawacara, dipiet wénten pitoyan ring Nyepi punapi pang ten nyén. Oh, nak ten wénten ring purana sampun tedun bagi sapanginten, wénten kait niki soal ngénten. Niki ring Pasek Gaduh sareng ring Pasek Gégél ten munggah niki. Ring halaman 83. Inggih menika wénten saking tiang, tiang niki cuma piuning wénten punapi selanturnyané larisan. Inggih tiang sineb untuk parama santi. Om Santi Santi. Nggih, wénten malih. Dengan sebut nama nggih. Swastiastu Tu. Wastan tiang Tut Wiasa Tu. Sinampura Tu, dari pemaparan draft dari awal gitu. Sedangkan dalam perjalanan sing samun gitu, wénten perita cerita dari lingsir-lingsir nika, Pura Bukit, Pura Taman, sareng Pura Gunung Rata Tu. Wénten kaucap nika, wénten napi wastané hubungan nika Tu. Apakah nika ten wénten di dalam data nika, ya, di data nika apakah nika ten wénten Tu? Sebab nika kan secara garis dan sampai mangkin kari, apa, betul lingsir-lingsir nika kari katanya ada hubungan pura rika kénten. Nah, mangkin tiang nunas sareng Ratu, kalau wénten datanya nika, unggah jebos kalau mungkin nika wénten keterkaitan katanya. Né ping kalih Tu, masalah Ida Batara Hyang Widi, apa, Ida Batara malinggih ring Jeroan Mangku Bukit Tu. Niki, tolong kalau memang wénten data yang mengungkap nika, tolong menurut tiang nika dicerahkan karena niki generasi ke depan tu agar tahu, agar uning nika kenapa nika lantas malinggih ring drika kénten. Sebab niki kalau ten diunggah nanti generasi yang akan datang nika akan merupakan suatu pertanyaan besar malih. Karena niki kan membikin sebuah purana jelas apa-apa yang sané wénten nika minimal lah diungkap walaupun tidak sedetail mungkin kan diungkap sedikit nika bahwa ada hubungan, ada hubungan kan. Nah, nika Tu, semua pertanyaannya. Nggih, kanggiang kalih dumun nggih. Sedurung nika niki wau niki wénten pesan. Indik data Togog nika belum dijawab Tu, menawi nika pacang kedik penjelasan. Terus, terus. Oke. Metode biasanya dipakai penulisan nika adalah dari data ke fakta dan ke rasa. Nah, niki tentang hubungan Pura Bukit, Pura Taman, dan Pura Gunung Rata. Karena datanya memang ampura durung panggih, boya ja tan wénten durung panggih antuk titiang. Nah, mangkin kita utamakan di sini faktanya. Faktanya nika yang akan titiang tulis seperti yang titiang terangkan tadi, tetapi harus ada yang menerangkan kepada titiang. Misalnya, setiap piodalan dari Pura Bukit, Pura Taman, sareng Pura Gunung Rata, kénten misalnya, wénten kaitan-kaitannya Betara Tedun utawi napi nika, nika di data lapangan nika disebut dengan fakta yang terjadi, dan nika yang akan nanti ditulis di dalam bukunya. Sampun kénten pertanyaan wau tentang Pura Panti Pasek Gelgel dan Pura Panti Gaduh niki tidak masuk ke semua datanya titiang dapatkan dari tim Purana duéné. Semua data panti yang masuk drika nika, amun napi yang tertulis di sana menika yang titiang tuliskan. Nanti kalau kénten kan tinggal ditambahkan kémanten. Nah, berkaitan juga dengan jero mangkunya yang belum tertulis, nah nika titiang perlukan peran aktif dari semeton pengempon di dalamnya untuk memberikan informasi kepada tim Purana driki untuk bisa dimasukkan di dalamnya. Nika kénten. Sampun kénten indik pratima, indik pratima atau pralingga widi. Seperti yang titiang terangkan tadi, titiang bisa menulisnya nika berdasarkan atas fakta. Faktanya misalnya sakadi ring Sibang, karena sampun titiang terangkan. Titiang bisa menerangkan nika, tetapi di dalam bab, napi astané, di dalam ruang khusus mengenai tentang inventaris. Karena nika termasuk dia inventaris pura. Nika yang diterangkan nanti misalnya tentang Ganesha, sané wénten ring Sibang. Bagaimana hubungannya, kaitannya dengan driki, nika datanya titiang mintakan di tim Purana desanya untuk memberikan ke titiang napi upacaranya, sampun kénten punapi kisah leluhur dumun, kocap wénten anak sisu ngambil kénten. Nah, nika nanti datanya saking intern riki ring desa adat yang memberikan titiang, titiang memasukkannya sebagai sebuah penuturan kadi nika. Jadi kalau hal-hal yang berkaitan dengan fakta hari ini, ya, dan fakta yang terjadi kekinian atau yang sudah terjadi kemudian diwarisi hingga kini, Nika semuanya datanya nika, faktanya nika, narasi faktanya nika titiang akan mintakan kepada Iratu Ida Dané sareng sami. Ya. Karena kalau yang sampun wénten datanya, sampun titiang unggah. Kalau yang nénten wénten datanya, pasti sampun nika yang titiang unggah nika adalah faktanya, fakta yang terjadi hari mangkin gitu. Nika dia kénten nih. Sampun kénten raris tentang napi nika, Ur? Oh, tentang patungnya nggih. Titiang melakukan napi astané penelitian terhadap nika tidak secara detail nggih. Tidak secara detail, tapi mawinan tidak secara detail. Kalau titiang mintakan data secara detail, titiang harus menurunkan tim arkeologi. Titiang dapat menghubungi Balai Arkeologi Denpasar, nika beliau menyatakan bahwa sampai dengan 2026 masih ada penelitian di daerah Flores sana. Berarti kalau kita memohon beliau untuk melakukan penelitian, menunggu sehabis rika. Sementara waktu kita untuk membuat purananya niki sampun pada batas sampai 1 tahun tuh. Gitu. Jadi yang titiang mintakan adalah sebuah analisa saja, tidak bukti dari penelitian. Kalau bukti dari penelitian, kita perlu menurunkan pakar-pakarnya untuk melakukan penelitian secara langsung. Tetapi titiang sudah berkoordinasi kepada beliau juga, juga tim di napi astané di Yogyakarta, mengirimkan sampel-sampel foto nika, kemudian memohonkan untuk memberikan kajian ringkas. Diperkirakan, ya, dan niki dibuat tahun berapa berdasarkan atas bentuk dan wujudnya. Nika sampun titiang lakukan. Tetapi kalau untuk menurunkan tim arkeologi, kita masih perlu bersabar untuk nika, ngéten. Nika kendalanya. Seandainya pun malih pidan tim arkeologi datang, mereka juga tidak akan menyebutkan tahun. Yang mereka akan sebutkan nika adalah kisaran abad sekian sampai abad sekian. Menurut titiang, kalau nika juga ditunggu, ya, napi astan selain waktunya juga panjang, tidak terlalu signifikan lah bisa memberikan kita data yang akurat. Beda kemudian kalau beliau melakukan penelitian, oh, ini dibuat di tahun 1000 sekian Masehi, apalagi sampai bulannya, apalagi sampai tanggalnya kemudian, nah, nika signifikan di dalam penulisan kita. Tetapi secara tidak langsung analisa dasarnya nika sudah diberikan kepada titiang. Oh, niki pada masa kisaran antara tahun sekian sampai tahun sekian. Nika yang membuat dasar titiang membuat analisa bahwa di tahun 1600, 1714 nika wilayah Samu nika belum dipengaruhi oleh kekuasaan Mengwi, gitu maksud titiang. Bukan berarti bahwa Mengwi belum ada, kan, belum dipengaruhi oleh kekuasaan Mengwi. Seperti nika, jadi mereka masih berujungnya di Sangsi. Nika kénten. Nika yang dasar-dasar dari peninggalan-peninggalan nika yang membuat kemudian kita membuat sebuah analisa bahwa pada masa Mengwi, pada masa Blambangan Sakti, belum pengaruh beliau hingga sampai saat niki. Nah, kemudian titiang terangkan juga di sana pada masa tahun berapa nika, titiang tidak begitu hafal semua sama tahun-tahunnya nika, bahwa memang sudah ada utusan dari Mengwi datang ke sini untuk melakukan perbaikan-perbaikan pura. Nika sampun titiang terangkan di dalam Purana Dua ini. Itu data yang titiang dapatkan dan titiang tidak berani mengembangkannya lagi dengan hipotesa-hipotesa tahun, gitu kan, karena tahun nika tidak bisa dianalisa. Dan tahun nika hanya bisa diterangkan oleh data, kan. Tetapi perkiraan masa nika bisa dianalisa. Misalnya, oh, niki patra Belanda, patra Belanda masuk riki tahun berapa? Contohnya seperti patung niki misalnya, énten berisi tulisan berapa nika di belakangnya? Berapa nika? Nah, nika sampun di dalam 1863 kan misalnya. Sampun kénten raris kita akan lihat nika huruf Latin dengan angka Latin kapan masuk di Bali. Kemudian kapan menyebar sampai ke pelosok. Nika kan akan kita lihat di sana. Karena masa-masa penanggalan di Bali nika diawali dengan Candra Sangkala awalnya kan di nika, diawali dengan Candra Sangkala. Awalnya nika dari gambar, kemudian habis nika Candra Sangkala, habis nika dengan penanggalan Jawa, kemudian dengan penanggalan Bali, kemudian baru kemudian ke penanggalan Masehi, kadi nika. Nah, nika juga perlu menjadikan sebuah kajian, kadi nika. Tetapi kalau menuliskan saja, kemudian nika bahwa nika ada sebuah patung dengan pahatan tahun sekian di belakangnya, nika tidak akan menjadi masalah krusial di dalamnya. Bisa titiang lakukan nika. Tetapi titiang memastikan bahwa patung nika dibuat tahun sekian, masih memerlukan kajian yang lebih dalam, kadi nika. Nggih, kadi nika tuh. Nggih, sakadi sapunika. Wénten malih. Nah, niki sampun ampura niki nénten ja membatasi, sampun 2.40 mendekati jam 3. Aturang titiang riantukan niki draft pertama. Napi hasil rahinané mangkin janten sampun akan menjadi bahan revisi napi istilahnya, nanti akan menuju ke draft 2. Titiang nyelang galah gini sedurung ditutup. Nggih, nggih. Sebut nama nggih. Titiang mawasta I Madé Denia saking Banjar Adat Belang. Dadosné titiang kautus mangda nyarengan ring sajeroning mabedah purana puniki. Dadosné titiang sampun kaicén draft puniki kinten. Raris sampun titiang wacén niki ring halaman 78, niki ring kawéntenan prajuru sadat. Dadosné ring puniki kasurat désa adat, bendésa adat niki kawakilin oleh tempekan-tempekan, kinten. Wakil tempekan. Kémaon ring désa adat Belang Samu niki kawangun antuk kalih banjar, kinten. Duaning mangkin sampun terbentuk prajuru désa adat sané baru, napiké niki nénten dados diperbaiki, mangda sesuai mumpung niki durung puput, kinten. Nika pitunas titiang, sané takén titiang, menawi sida dikoreksi malih, mangda patut sakadi mangkin, mangda dikoreksi, kinten. Nika kapertama. Kaping kalih niki ring désa adat Belang Samu niki taler kawangun antuk kalih désa dinas kinten, banjar dinas kinten. Kémaon niki titiang wacén ring halaman 79 niki, puniki anuné wacané. Berbagai urusan dinas dilaksanakan oleh Klian Dinas Belang Samu yang dijabat oleh I Wayan Sudiana, dibantu oleh wakil-wakilan tempekan. Kémaon kenyataanné ring lapang niki, ring Belang taler lios pengurus dinas, saking Banjar Samu taler tios. Yan sakadi niki penulisané menurut pemaham tiang, seolah-olah niki siki klian dinas kinten. Nggih, yan dados niki malih becikang, rarisan niki ring tim désa adat niki patut madué nggih. Nika wénten pinunas titiang, menawi kirang langkung titiang nunas ampura, titiang wantah manah titiang becik jagi mangda sapatutné. Nggih, menika wénten titiang atur suksma. Nggih, puput. Inggih, mangda seimbang, kalih-kalih, malih siki, malih siki, wénten. Nggih, ning ten mangyang. Nggih. Nah, titiang ampura sadurung ke Bu Saji, titiang mapiteges bahwa purana puniki inggih punika purana tentang pura bukit, sapunika. Bénjangan yén wénten arsa jagi makarya purana désa, menawi dika napi luiré sané menyangkut tentang désa, janten sampun rika pacang ranjing ten sapunika. Nah, sakadi taler wénten pinunas-pinunas atau pertanyaan dari krama, mangda nuek ring napi wastané sejarah tentang pura bukit. Nah, jadi Mungkin bénjangan yang menawi yén menyangkut désa durung ya ngranjing, nika ring purana désa sané jagi ngranjing sapunika. Nika piteges manten. Inggih Tu Aji, niki malih siki Pak Madé Denia. Nggih. Terus. Ya, nggih. Dari Pak Madé Denia nggih, suksma puniki. Saking Désa Adat Belang, Banjar Adat Belang nggih. Nggih, titiang memang sebutkan di sana dia untuk urusan dinas diatur oleh para juru dinas, yaitu kelian dinas atau kadus lah kita. Kemudian datanya nika kembali seperti wau, semua data yang berkaitan dengan data lapangan punika semuanya titiang dapatkan dari tim Purana duéné. Titiang harapkan di draft 2 nanti, pasti niki dados diperbaiki, makanya dados draft niki harus diperbaiki. Justru kalau ten wénten perbaikan, titiang sebet bayun titiang berarti tidak dibaca bukunya titiang ya. Nah, nika sampun malih bos kan titiang, tolong dari prajuru désa, prajuru Banjar Adat Belang juga melakukan napi astané, komunikasi sareng tim Purana duéné, napi-napi kiranya yang di sana, napi astané tidak termuat atau termuat salah nika mangda diberikan koreksinya. Sama seperti napi astané kolom revisi niki napi itu? Niki kan disebutkan niki kan wénten kolom revisinya tertulisnya misalnya niki kelian dinas ini cuma satu, harusnya dua. Kénten, harusnya dua, kemudian namanya ini, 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 kénten. Kénten maksud titiang ring kolom revisi niki. Untuk di kolom revisi 2, draft 2 nanti mohon kolom revisi niki diisi. Sehingga bisa titiang pertanggungjawabkan kemudian, oh ini dirubah karena revisi dari si A, si B, si C yang kedudukannya sebagai ini, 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 kénten. Nika dadosnya titiang mempunyai dasar lah yang pasti bahwa kenapa bisa berubah dari draft 1 kemudian di draft 2-nya menjadi dua orang kepala dusun itu misal. Nika berdasarkan atas revisi niki gitu. Mangda ten, napi astané titiang ngangguang keneh padidi gitu lah menulisnya nika gitu. Nggih mangda dikoordinasikan nika tentang data-data lapangan juga di dalam waktu dekat niki mohon titiang diberikan data nama-nama yang bisa titiang pakai sebagai narasumber berkaitan dengan ritus upacara-upacara atau kegiatan-kegiatan yang bersifat khusus ataupun umum di pura riki, terutama sekali yang berkaitan dengan kegiatan simpatik magic di luar pura niki, misalnya seperti ring Sibang, seperti ring Baler, sebenarnya nika berikan titiang nama-namanya siapa yang harus titiang wawancarai. Sehingga berdasarkan atas wawancara nika kemudian titiang bisa memasukkan data-data yang belum masuk di dalam purana niki. Sampun kénten raris di draft 2 né puniki, mohon titiang diberikan foto-foto mana saja yang harus titiang masukkan bersama dengan narasinya di lembaran foto, di lembaran dokumentasi nika. Berapa jumlahnya kadi nika. Sampun kénten indik peta nika karena kecil mungkin dari tim Purana, nanti mungkin bisa ditambahkan di napi astané nika, di belakang. Dia di keterangan lah di belakang nika. Nanti bisa diterangkan nika. Nika kembali wantah nika manten sih. Raris. Niki saking dinas aturin galah jebos menawi wénten masukan yang bisa titiang pakai untuk menyempurnakannya. Inggih, nika penjelasan. Riantukan niki draft pertama, janten sampun menuju draft kedua, nanti akan ada perbaikan-perbaikan. Wénten titiang menarik ring semeton saking Belang. Titiang ingat ring sejarah alus perucut sapunika. Yéning mangkin ujug-ujug raris memasukkan tentang Banjar Belang ring Purana Bukit, napi-napi kaitannya bénjang sareng masalah pangempon dan sapunika. Mangda ten nanti raga kalau ngemponang pesuan-pesuan ring Pura Bukit. Ampura, ampura salit arsa nyen. Niki ampun pentingnya memilah, sané cén yang pastika niki Pura Bukit niki kaempon banjar, sané cén ring désa. Yén ring désa janten sampun pacang ngranjing ring purana désa nika pastika menyangkut dua banjar menika. Nah, niki sané menawi patut dibahas bénjang sareng pengurus, sapunapi status pura bukit puniki, kénten. Ampura niki mangda ten yén wénten kesalahpahaman begitu. Nah, sementara, ampura Bagus Aji, riin nak katur saking monografi menawi kénten kantun masuk nika kénten ya. Nah, bénjang nggih awig ring awig, nika mawinan sakadi perubahan-perubahan kepengurusan désa nika durung masuk karena nika baru sekali, mungkin baru hitungan bulan menawi. Nah, nika bénjang malih jagi bligbagang dan asapunika. Sakéwanten strik menawi sané perlu tentang Pura Bukit niki, garis bawahi tentang Pura Bukit sebenarnya nggih. Nggih, menika dumun penjelasan, ampura sampun salit arsa nyén niki menyangkut masalah penamaan dan lain sebagainya. Nika tetapi perlu dikaji sebenarnya. Inggih, menawi rahina mangkin cukup penanya sekian, titiang aturang kalah ring Dinas Kebudayaan menawi jagi wénten kénten menanggapi durusang. Petunjuk durus, saran. Inggih, puniki kawéang galah malih. Titiang minabta tan makuéh malih mapica galah. Nggih, mapangenjuh nénten malih. Sakémaon sané anggén titiang catatan dalah maliki demen manah titiang sapunika. Nggih. Duaning makasami masukan usul saran saking panglingsir puri, saking titiang dinas, sepertinya niki sampun kapikayunin antuk Atu Agus Aji taler ring krama sami. Astungkara napi sané kaaptiang prasida. Sakémaon pinunas titiang, mudah-mudahan ring galah puniki usul saran tadi nika dari pihak notulen rapat, nah, kénten titiang matur, astungkara punika sampun kasurat sami. Mangda nénten ical, pang ten pocol pertemuan kadi mangkin sapunika. Nah, raris sané kaping kalih, titiang banget gumanti nglungsur, duaning puniki marupa purana, yén sampun maosang purana, majanten sampun kesakralan purana niki dengan memuat semua yang ada ring seputaran pura niki patut kemuat sapunika. Pang ten wénten kecag, napi ja sané patut wénten hubungan ring pura, ring mandala utama, ring madya utama, termasuk ring nista mandala punika patut taler kasurat mangda jangkep informasi daging purana asiki ring panglingsir titiang sané mangkin. Sané pinih mabuat taler ring para penerus puniki kénten. Nah, indik status pura, titiang ten purun. Titiang ngwaliang titiang ring para panglingsir sinareng sami indik status pura duwé. Berdasarkan pengalaman yang titiang selama niki nyarengin indik pamargi nyuratang purana, punika madaging indik status pura. Nika kadaging indik status pura. Napi dang kayangan, kayangan jagat, pura swagina utawi sajangkepnyané mangda dangan antuk. Raris indik jan banggul Ida Betara, yén menurut titiang nika sangat perlu munggah ring purana. Pang ten kabénjangan kadi mangkin nak akéh kepentingan pribadi, patutnyané sané dados jan banggul ring pura gumanti wantah keluarga si A, kénten misalnya. Kabénjang pungkuran putung rika, wénten pemikiran-pemikiran baru metu raris ten becik parikrama pamargi rikanjekan ngiring Ida Betara jagi ngamargiang upakara lan upacara sajangkepnyané kénten. Nah, niki sané banget lungsur titiang. Astungkara patemon galah sané mangkin sampunang wana hanger ring galah, ring pikayun, ring pangenjuh nak wantah kadi asapunika. Wantah sukil, sué, minabta kabénjangan disampun drap kalih puniki selesai, ngiring malih titenan sareng sami. Pang ten sakadi atur titiang wau, disampun puput purana wau wénten pangenjuh malih pang ten kénten yén dados tunas. Yén dados tunas mangkin ngiring dija ya wénten sumber yang wénten paiketan kaitan sareng pura iriki. Ngiring rereh dumun, nak sampun jagi tiling pacang muputang purana, sampunang, napi wastané, nak ba ada tim, nak ba ada panitia, sampunang kénten. Ngiring rombo sareng-sareng. Sakadi raos panglingsir titiang wau punika becik san. Yén sampun sungkem ngraosang indik Pura Bukit, sampun magentos dados Pura Puncak Sari, kenapa berubah dados Pura Puncak Sari? Titiang kira perlu nika unggah ring purana kénten. Anak kéné koné pidan pang ten malih wénten kadi asapunika. Pateh sakadi tiang malih pisan ampura pisan puniki ring Pura Taman Pule, dumun kan kabaos nika kawitan Bendésa Manik Mas. Padahal nika adalah Pura Dang Kahyangan sampun pastika kénten. Sakémaon punika kabaos kawitan Darma sapunika. Nggih, kawitan Darma. Di satu pihak Ida Betara Lelangit wénten grian Ida irika, raris Bendésa Manik Mas daweg nika maguru ring Ida Betara Lelangit, sapisanan Betara Langit anggehang mantu ring Bendésa Manik Mas. Nah, nika minab kaputusang pinaka kawitan Darma sapunika. Nah, nika status pura nika penting kabénjangan. Sehingga semua niki pastika pisan ini informasi, ini napi wastané kejelasan-kejelasan sané wénten kénten. Nah, ini pepayasan punika mangda jelas penjelasannya di dalam purana punika titiang kira perlu kénten. Pang ten pegat pamargi. Kalau menarik, napi wastané, sesederhana mungkin, titiang takutnya yang inti nika jagi ical kénten, pang ten kénten. Titiang takutnya inti nika ical karena disederhanakan, justru penyederhanaan nika membuat kaburnya informasi yang kita ingin dapatkan, pang ten kénten. Nggih, nika pangenjung titiang terakhir, astungkara malih pisan. Napi malih puniki titiang terus terang merasa bangga, asiki titiang mangkin uning ring semeton titiang Bendésa Manik Mas sané wénten riki. Ternyata titiang akéh madué semeton riki kénten. Astungkara mangkin sampun mak-makan titiang mangkin kesamu kénten. Napi malih jero mangku niki kecap. Nah, satu darah dumun kénten panglingsir. Mangkin titiang suksma banget jero mangku sareng sami niki panglingsir titiang. Mudah-mudahan kabénjang pungkuran astungkara sida malih kacunduk sapunika. Inggih titiang tan makuéh, malih pisan suksma banget sangkaning pasuécan Ida Betara ring ajeng, mawastu Ida Dalem manten kantun wénten riki. Indayang kayun niki Ida nak makuéh pamargi, galah, kantun Ida jag tiling nyarengin indik parikrama puniki, niki penghargaan untuk Désa Samu Belang niki. Suksma Ratu Dalem. Napi malih niki panak tiang nak sering ke puri salah niki. Oh, sampun bél tiang panak titiang salam ring Ratu Dalem. Mangkin titiang matur riki sampun kajangkepan antuk sareng sami panglingsir titiang. Tur maning ring galah puniki titiang nyadé wastan mriki kepala dinas, kirang langkung titiang nyarengin parikrama ampurayang sakémaon tan surud-surud dados nunas ica ring Ida Betara ring ajeng. Raris titiang wau jakti wénten maosang indik palinggih taksu, napi wastané? Taksu tonggéng. Titiang nak nembé mangké kesiab kénten. Awan titiang matur kadi sapunika, nah ngiring jalestariang nika kénten. Nah, kenapa wénten palinggih nika pasti panglingsir dumun ada dasar yang cukup kuat kénten, pasti wénten. Nggih, yén ten wénten keistimewaan mawastu tan wénten palinggih kadi asapunika kénten. Nah, cuman titiang titipan terakhir, wénten palinggih, napi wastané pangaruman nggih, né di tengah-tengah nika. Nika manten karya asli. Nunas tulung ja nika lestariang. Nggih, pang ten sami marehab kénten. Niki terkait dengan kecagarbudayaan kénten. Kabénjangan sira uning wénten jagi merenovasi, ngiring kita restorasi kénten. Nak nika luar biasa sakral. Coba ja yén ten nika paras dumun mén ampun lapuk niki ya. Nika sané titipan titiang terakhir. Sampunang sami direhab, mangda wénten lah sejarah satu bahwa seperti nikilah dumun bentuk wangunan palinggih Ida Betara, sapunika sané titipan titiang terakhir. Inggih kadi sapunika atur titiang pinih untat, kirang langkung titiang nyarengin parikrama niki nunas geng rena sinampura, puputang titiang antuk ngaturang parama santi. Om Santih, Santih, Santih Om. Inggih galah waliang titiang. Inggih, mangda ten titiang lambat taler mengucapkan parama santi puniki. Kadung tutup malih bos tan sempat titiang orang Parama Santi, tan santi-santi. Anu najong kan Santi sana namanya tan, ané demen tuna aja. Nggih, nika sampun, titiang utamane pisan pinaka penulis puniki, pinaka penyusun, ngumpulan data-data sareng sami, fakta-fakta, kemudian agar dinilai dengan rasa kemudian, ten punika. Banget taler mapinunas, niki boya ja sepisanan titiang jagi pacang nyungkanin Palungguh Dalem. Sampun kenten memberatkan angga dinas, mangda prasida nyarengin. Santukan parikrama kadi puniki pacang sering kamargiang. Ngantos betul-betul nenten wenten kantun revisi. Nika wau raris nika titiang nunas surat kuasa untuk dicetak. Seperti nika. Nah, pastika sampun anggen pejangkep pencetakan punika legalitas titiang ring adat, nunas titiang ring Palungguh Dalem mangda ngicenin taler napi astane sambutan, pateh sakadi pamargine sane riin, ring dinas taler titiang jagi pacang nunas pengantar utawi sambutan, ring bendesa adat taler, ring ketua panitia penyusunan purana taler jagi pacang nunas disampune nenten wenten malih revisi, kadi punika. Titiang garis bawahi puniki, sampunan waneh-waneh sadurunge puniki final untuk bisa dicetak niki sampun kantun wenten dados revisi. Yen misalnya mangkin Iratu Ida Dane kantun wenten kayun punapi kenten ngraos ring depan umum, raris WA titiang. WA titiang nika wenten ring buku titiang punika ring belakangnya nika wenten. Nika kedua nomor telepon titiang yang aktif 24 jam. Kecuali titiang sedang sareng rabi ten aktif. Nggih, kadi nika. Nanti kalau ten mrasidang mata artinya mapangenjuh driki utawi napi jeg raris sampun drika dados ya, dan nika terbuka, terbuka luas. Titiang membuat buku boya ja anggen lingkup lokal kemanten. Kita membuat bukunya niki memang betul-betul agar bisa mencerdaskan, gitu. Titiang garis bawah mencerdaskan umat, gitu. Boya ja warga riki kemanten. Nika harapan titiang. Di samping nika taler, titiang juga nantinya apabila niki sampun selesai, pasti sampun wenten jagi pacang katur ke Dinas Kebudayaan, nanti dipakai sebagai paling tidaklah sebagai koleksi drika. Karena titiang di setiap penulisan, titiang mencari data tentang keberadaan pura-pura yang di Bali, nika, adanya adalah penelitian tahun 92. Jumlah puranya sekian, jumlah pura Kahyangan Tiga, sekian pura Dang Kahyangan, sekian pura Sad Kahyangan, gitu. Padahal nika kan sudah berubah dia. Nah, jadi harapan titiang setiap pura raris mempunyai purana sehingga identifikasinya, kemudian napisan jumlah pura yang ada paling tidak di Kabupaten Gianyar, kemudian ada lengkap datanya nanti di Dinas Kebudayaan. Berapa sebenarnya jumlah pura Kahyangan Tiga? Berapa sebenarnya jumlah pura Dang Kahyangan, Sad Kahyangan yang ada di Gianyar pada tahun terakhir niki? Sehingga di depannya nika bisa titiang sebutkan bahwa Kabupaten Gianyar memiliki pura Dang Kahyangan sejumlah sekian, Sad Kahyangan sejumlah sekian, kemudian Kahyangan Tiga sejumlah sekian, pura panti dan paibon jumlahnya sekian. Nika valid datanya kalau memang sampun rauh saking Dinas Kebudayaan. Nah, nika pinunas titiang ring Dinas Kebudayaan, mangda betul-betul nanti di desa niki jaga muniki jumlah puranya berarti ada datanya tentang nika. Nggih. Kadi nika sida antuk titiang matur atur menawi kirang langkung antuk titiang matur, titiang nunas geng rena sinampura. Mugi-mugi kabenjang pungkuran malih wenten pamargi-pamargi kadi mangkin, utaman pisan matetujon jagi pacang nyempurnayang malih kawentenan drap-drap selanjutnyane. Nggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, sadurung tutup titiang, Palungguh Ida Dalem menawi wenten pinguntat petunjuk durusang tu. Sing statement nggih. Suksma antuk galah sané katur, terus niki pang ten sué, terus nuni sampun, nah, becik niki pabligbagan, terus dumugi napi-napi sané sampun kabligbagang dengan panjang lebar, terus menambah kesempurnaan dari buku sané jagi kasusun. Jadi, gumanti dengan sempurnanya buku sané kasusun, ada pegangan lah, anggén raga mangkin dan generasi yang akan datang untuk lebih memahami, lebih memantapkan diri, anggén nyungsung Pura Bukit atau Pura Pucak Sari riki. Terus ten wénten malih takon, kenapa kéné, kenapa gitu. Nggih, suksma ring para penyusun lan para krama sinamian untuk masukan-masukan dan di pabligbagannya. Mugi-mugi Ida Betara sané malinggih ring Pura Bukit niki nganyuécain iraga mangda purana puniki puput sabecik mungkin. Ya, menika saking tiang, utang tiang untuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, Palungguh Dalem, Ratu Ida Bagus Bajra, semeton pangisi ring sangsi, taler ring Dinas Kebudayaan, sareng angga tim Purana duéné. Para pinandiran titiang, jero bendésa sané kantun driki, kelian dinas titiang, prajuru désa, prajuru dinas, pemuka sané siosan taler. Titiang bangga pisan, riantukan ngantos hampir jam 3 niki, kantun urati. Nah, niki makacihna iraga sami pacang tan surud-surud ngrereh sané becik ten sapunika. Petunjuk-petunjuk utawi restu, masukan sané iwau kapica niki anggén memupuk darma tetimbang ring suang-suang angga. Nah, titiang percaya sareng sami iraga pacang ngruruh napi sané mawasta becik. Nah, makané bénjang Purana duéné setelah melewati sekian draft, prasida mendekati sempurna. Napi sané durung menawi buntas rahina mangkin, janten pacang kalanturang ring bebaosan-bebaosan sané jagi rauh. Wantah asapunika, titiang pinaka pangénter acara, di tepengan mangkin nunas geng rena pangampura menawi ten menawi pastika sampun makéh kakirangannyané, tunasang titiang pangampura. Dumugi darma tetimbang, pikayun parilaksana sané becik rauh saking Ida ring Buana. Om Anubhadrah Katava Yantu Wiswatah. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma.